hita saluhutna. Ala di situasi taon baru dope nuaeng on, parjolo ma hami sian keluarga besar Naibaho pasahathon tu hamu inanami, amanami saluhutna, selamat taon baru ma di hamuna. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta, parasi roha, pardenggan basa i, ala tongtong dope dilean di hita ngolu hahipason, dilean dope nang di hita ganjang ni umur, boi hita pajumpang, boi hita marhahipason, sabagasta be sahat tu bagas joro ni Tuhanta di parbadia on, di bagasan las ni roha dohot dame na sian Tuhanta i. Na huparsangapi hami inanta Pendeta HKBP Resort Pasar Lintang, na huparsangapi hami amanta calon pendeta, amanta Marpaung, na huparsangapi hami parhalado ni hurianta HKBP Pasar Malintang, dohot na huparsangapi hami hulahulanami, tulangnami, bona ni tulangnami, bona ni arinami, paribannami, dohot saluhutna tehe hita na pungu dison. Mauliate parjolo hupasahat hami tu hamuna amang raja dohot hamu inang soripada, ala dilean hamu dope tingki na arga i na mandohoti borunami, boru Naibaho, dohot na naeng helanami marga Siahaan. Alani mauliate ma tutu di riang ni langkamuna saluhutna. Anggiat ma tutu bage parpadanan na tubu on, manang na pranikah na tubu on, tu borunami dohot helanami dison. Nung simpul ma hita sabagas joro ni Tuhanta on, las borhat ma hita tu pogu ni alamannami, i ma na maringanan di Sukarame, laho manganhon indahan na las dohot minum aek sitiotio, huhut ma i tutu di na mangkatai adat manang na marpudun saut hita disi. Alani pos tu rohanami na ingkon rap hita tu pogu ni alamannami. Suang songon i ma gomos dohononnami tu inanta pendeta dohot amang calon pendeta, suang songon i nang parhalado ni hurianami on, asa rap ma hita amang tu pogu ni alamannami. Songon i ma hata mauliate sian hami suhut parboru, anggiat ma saluhutna diramoti Tuhanta hita. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta. Na huhormati hami saluhutna inang pendeta, vikar na adong di hurianta on, majelis na mangkobasi di hurianta Resort Pasar Malintang. Di hamuna na sahorong ni hulahulanami, na huhormati hami, na sikobar ro tu partingkian on. Songon i nang di hulahulanami keluarga besar Naibaho. Dohot horong ni angka tondongnami, amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, na mangalean tingki na arga i ro tu bagas joro ni Tuhanta. I ma songon na manguduti na manjalo parpadanan na badia di anak dohot boru di huria i. Sian hami keluarga besar marga Siahaan na ro sian Kabupaten Simalungun, patujolo ni hatanami, selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Oke, angka pangkataion, songon dua-dua ni hula-hula i di raja ni Singkop hita marancana sian bagas joro ni Tuhan. Alana tupa do adong dipatupa sipanganon togu dohot minum aek sitio-tio. Tarlumobi ma hita tu bagas joro, tu bagas ni hula-hula i, di bagas ni nasida keluarga besar ni Patupa ma hita. Songon i ma ingkon mangurupi di adat habatahon i, i ma adat pudun sari, manjalo mangalea di adat habatahon. Khususna di amang inang pandita, amang vikar, majelis, sian hami suhut paranak. On ma undangan nami amang. Singkop annon ulaonta di bagas joro ni Tuhan, udur hita tu bagas joro ni hula-hula nami. Tu songon i pe na otik-otik hata nami amang, sian keluarga marga Siahaan, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Sidung boti. Jadi alani protes.